Horas madihita saluhutna, Persyajaran tunamagodang triwulan 2 2010 sia, ari-ari parumah tanggaon. Nah di surat toni si Claudio dohot si Pamela konsegra. Sahat mahita tu persyajaran na papituhon ima di hari Rebo tanggal 15 Mei 2010 sia, nah di jahaoni Pendeta Amron Situmorang. Horas madihita sudi Rebo 15 Mei. Persyajarah sekolah sabata Pangoloyon. Poda nadia na adong di si Paulus taringot tutoruk ni roha nang doho si ulaon di parsauran. Efesus 5 ayat 21. Manghiuton pandapokmu songo dia parniluani on marpakorhohon laho patupahon hasadaon di bagasan huria. Buasa ha adongonon tung masairikot di jabu. Efesus 5 ayat 22 do Efesus 6 ayat sia. Hata uduk na tersurat di Efesus 5 ayat 21 lapatanna mamiakot diri ditoruk ni roha di adopan ni halak na asing naro sian roha nara. Ojahan na sumurung on marmula sian Kristus. Matius 20 ayat 26 sahat rodi ayat 20 lalu. Yohanes 10 ayat 4 dohok 5. Filipi 2 ayat 5 sahat rodi ayat 8. Dungi ditoruson sudi halak na digohi todina. Efesus 5 ayat 10 lalu. Hasangapon di Kristus, omma nama jujui jolmai asa uduk. Efesus 5 ayat 21. Mutualisme manang ngolu na maripola, omma mengajarion ni halak Kristen. Naung maju hobar tu parsauran sosial. Ha adongon pangoluhon partodion na nasitongna. Saluhut dohita sada di bagasan Kristus. Dang adong na maribar. Pamikirioni di rumah tangga, inganan lahu patuduhon pangoloyon ni Kristeni di jabudo. Molo pamikirion imar hasil disi, madogion tuhamu baon na dengganima i di gereja. Si Paulus patorakon panadayon dopak pamikirion pangoloyon asa diulahon di parumah tanggaoni. Tolu pasang parsauran na dihatai di Efesus 5 ayat 22 do Efesus 6 ayat sia. Parsauran nasomal alai dang sadalan di masyarakat. Sakapna ndada laho patuguhon aturan sosial na adong alai laho patuduhon songo dia do hasomalan haporseon ni Kristusi. Mangula ditiki adong paneahon ni diri na berbeda sian halak na porseai na sada dohot na asing. Mangihuton pandapokmu buasa si Paulus si makatai tu nasida akan nagali di bagasan adat hasolanon. Aka istri dak danak dohot hatoban. Surat nama pandohan namangguhi aturan hobar tu pangoloyon di aka kolom na ditoruon. Efesus 5 ayat 22, Efesus 6 ayat 1, Efesus 6 ayat 5. Akana asing na marhagugon di ahadongon sosial na umbalga. Suami na toras, tuan. Sai jojo gabi nomor 2. Saluhuk doi majalo si paingot na sukup. Alai dang somal di akka paradaton. Akka si paingot on totudo gabe sogosong ngot tu akka halak na prosea na adong di abad parjoloi. Nasida para tahun tano na di humaliang ni silangi. Jala mabuka dalam tu hasadaun na uli asa talup di pakilalahon di bagasan sada parsauran. Songonima persyajaran sekolah sabat sadarion. Horas.